Malemgi ay ngasagi khalkaitarapagi mamiasi akhang ay biganik singna khanglakpa horokpadagi United Nations Soglisi masama palundrani thoida Stockholm Conference da miphamama hogdoraktuna mathangi sahi soglisim sama palundram doida June mangabu World Environment Day palan tawba horakki Only World Earth haiba thimda pangthokpa horakkiba asina sahi khuding numit asibu miyam humna pangthoktaba yaraktaba phibamda lagle ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯦꯆꯔ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯋꯥꯏꯜꯗ ꯂꯥꯏꯐ ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯃꯦꯠ ꯆꯦꯟꯖꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯋꯥꯔꯅꯦꯁ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯁ ꯂꯥꯡꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯖꯤꯠꯅ ꯆꯤꯊꯤꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ Climate change amadi magi effect matam sana low panba yaraktaba si Manipur gi oinadi asobo factor amakakni phau haibasidi July thada linghogdrabadi phanakan hotnaduna su mahi chaba watlagadabani upay ama tawduna lingkhiba tarabasu matam sana darkar leiba ising phanganba ngamdrabadi aremba taduna toi aduga churoidawu matam haibadi logam daida haithaduna chuba tatana thoklibani ising nungsit ki phibam tamba ngamlaktaba mangbaga chubana hanba karigumbadana mangba yaba manglaga suksu chudana tokhiba tatana thengnari Manipur ki tampaki mafam ayambada ising matam chana phangdabadagi ikang thoktuna chahi kharasida akangba leimaida tawkhairaga phawlingbagi thawang urakpa haibasi afaba khudam natte aduga mafam kharadana amuk isingna khwang yongna thumsillaga lau panba yadaduna longmising kokta khut hapnaba kongaini amuksu linglaba matungda ising phangdabadagi satpa ngamdaduna mangba toina thoklibani mana masing thabatusu chap manai isinggi awabasi Manipur pumbagi oina achoba saphu ama oirakli climate change gi oirakliba phibam asina Manipur gi amata ngairiba loktak patasu achoba chaitheng piri nong chugadaba matamda chudaba hanggadaba matamda hangdaba sina kumnaina macha pokcharamba nga singda natana mari leina batil kangsing pambi singda tapna tapna mami sanglapki phibamda lakli hana pharamba changdagi atuki mati hantana phanaraba patmi sing phawwa kokta khut hamnaraba matam haibadu oire hauramba pambi sing kudam oina charang haikagyali ngasi uba phanglaktaba sisu climate change ke soba kudam amakhakni ising nungsit honglakpana hauriba pambi singda phawwa chithing piduna lepham thokpa phumdi singsu gyanmen tadaba mong amada hengalakli amoromdana miyobagi gyan tadaba matau amot akai mpham sana loisindaba sinasu loktak ta sowa singnaba moirakli maruaina plastic ki arem khak sing gi punpham sing loktak pat na oirakli turel sing tegi putharakpa amot plastic ki arem khak sing achapot maku bottle sing cherang khaw sing loktak pat ki achowa singnaba moirakli mahausa khusembu ngasi khaktagi khanduna akanba achoba saitheng ama piragadi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯗ ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯣꯄꯤꯅꯥꯊ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔ ꯀꯌꯥꯅ ꯕꯁꯟꯇ ꯔꯥꯖ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ ꯔꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯗꯥꯟꯁ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯕ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯕꯒꯦꯁ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯖꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡ ꯈꯥ ꯈꯨꯅꯧꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯖꯌꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯕꯗ 34ꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯏ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ 34ꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯏ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯨ ꯏ ꯄꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟ ꯗꯣꯅꯦꯁꯟꯁꯨ ꯇꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯗꯣꯅꯦꯁꯟ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟ ꯗꯣꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏ ꯄꯤꯕꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ organ donation tawbiu haiduna simasu haijari u thabasina mahosagi khal kaidanaba iha hongaiba asida teng oinaba u thajabani miyamna e piba di organ piba u thabase pangthok piu haibasi haijaba loinana thoramsing asi sinjabani miyoy kyagi punsi hakthengna amadi nakoinana kanbada angamba mateng pangnaba honariba makumna mipum khuding wakhalon amaga loinana samaji afaba lambida changsin naba hotnarasi